Ioan, pennod 11, adnod 55 i 12, adnod 11. Hoffwn i chi feddwl am y peth fwyaf gwerthfawr sydd bechgyn i chi. Fyddwch chi'n hapus i'w rannu gyda'ch brawd neu chwaer? Neu gyda'ch rhieni falle? Hoffwn i chi gadw yn eich cof yr ateb wrth glywed stori heddiw. Roedd gwyl Pasg yn nesau. Roedd llawer o pobl yn teithio i Jerusalem i paratoi. Bu'r Iddewon yn edrych am Iesu, ond doedd e ddim i'w weld yn unman. Roedd y brif offeiriaid wedi dweud, Os rydych chi'n gweld Iesu, fe wnewn ni ei arestio. Roedd swper arbennig wedi ei drefnu ar ei gyfer. Ydych chi'n cofio stori Lazarus? Atgyfododd Iesu Lazarus o'r bedd yn fyw. Daeth Mair, chwaer Lazarus, i mewn gyda jwg o nerd, persawr drud iawn. Tywalltodd y persawr dros draed Iesu, a'i sychu gyda'i gwallt. Roedd Judas Iscariot yn grac. Roedd Judas yn gymeriad dwyllodrus ac yn slei. Fe oedd yn gofalu am arian Iesu a'r disgyblion, ac roedd yn mynd ag arian i'w hunan. Gadlonedd i hi, dywedodd Iesu, mae hi wedi cadw y persawr yma i mi. Roedd Mair wedi dod i ddeall pwy oedd Iesu, y Meseia a'i hachubwr. Beth byddai'n cymryd i chi rannu eich eiddo mwyaf drud? Danfonodd Duw ei fab, y peth fwyaf gwerthfawr iddo i'r byd, mwyn i Iesu roi ei fywyd a marw drosom ni, mwyn i ni allu fyw am byth yn y nefoedd gyda Iesu.